Lukuraida kerang regai haseo bisibani ul ulo songbari phayo songbari thango ketal hapang khao tei taklai songbari bo haino kwbangma huijak tei tatal borokni mangpili kereng kok tumarok dadak sidak phunuk thani srangsati baratha kotoni kerong raija reginyo potpilani samukhai tongo phiaba sabuni bobodolni ariba engkha tabuk sengmu kotor lukorokni thani salai saltam sekangni simi anonymous haikeba sinia nugia themrang rokbai damrok jamani srangsati media house haipano kubui koktuma phunuk thani osli tonglia srangsati habano haini baino krak sali hor kuthugo meher kalebari progoti ruto tongma srangsati habanokni malkhung themrang rokbai subai sukrop khaijaka ayengle phung aikhenose hasteo mantri sobani semai tangmani sal hasteo kuplung central tei hasteni naimathang rok tabok sumungkhe obono astabol thungkharabai meher kalibari phusuksal biang thui muktri thang tongbaikha hasteni police tei kubuni naimathang rok kubui justice jamano srangsati habano obotui kheda borok rongni tatal tei kubuino phunukmanai media house rok sumung hasteni borokni thani kerong raidani thani tei joto media house rongni bagai media ni thina borok